Tassa pingaaruteqartarpoq. Iluatsissagaanni unalumi aamma iluatsippaa aappassaanernerani. Tassa allanaqattaarnermi ilitsersuussisoqarsinnaavoq nunaqqatigisamik. Allanaqattaarnermi makeriagassat 156-iugamik katillugit illuttut. Taamaakkamik amerlangaatsiarlutillu ilaatigut aamma eqqaamajuminaassinnaasaramik sorleq qanormaanna ateqarpa, qanormaanna makeriagassaava. Kisianni tassa sungiusarluarsimasut allanaqattaarnermi ilisimasaqarluartut tulleriiaassinnaavaat alanngaarlugit. Sukkasoorujussuarmik ingerlassinnaasarlugit aamma. Nukannguaq piareersimalluni aamma uteqqippoq. Uteqqippugut sukatarnerulluta. Maasinnguaq Brandt. Aamma allanaqattaarnermik misilittagaqarnerpaajunnginnera aamma malugineqarsinnaavoq, aamma aatsaat siorna aallartippoq qajartortalerluni. Suli nutaajuvoq. Suli ilinniarfiuvoq unamminera. Paani itsimi aamma sinni ingerlarsorpoq suli. Massakkut aamma Maasinnguup peqqammigai ingilluni. Uleriarneq, makeriarneq, issakatsiarluni, ingilluni. Periarnialerpaa, Maasiumut. Aarimmi. Iluatsillugulumi aamma. Tunumoornertaa misilinniarpasinngilaa. Aamma misilinniagaara uannoortuusimagunannginnami iluarinngilara. Ingilluni tukimut saalluni. Sinniip misilinniarpasippaa aamma. Allanaqattaarfik 2-mi Heini Sivertsen Biilmann aamma allanaqattaallaqqissuuvoq. Heini, qanormaanna kiteqarpa? Sivertsen Biilmann. Sivertsen Biilmann, Sisimiuninngaanneersoq. Unamminissaminut piareersarpoq. Tassa aamma Heinip ippassiami eqqaavaa allanaqattaarnermi 500 point sinnernikuusimallugu. Tassa ilimagisinnaavara sukkasoorujussuarmik makeriagassat ingerlannissaat. Aamma imminut oqingisuugami. Ukua qasungasumi sukangasumilu. Qanoruna. Sukkasuumik pisinnaasani periarnissaa ilimagisinnaavara. Una aamma Maasinnguup siunnersortigisaa Hans Peter Jeremiassen aamma allanaqattaallaqqissuuvoq. Siorna allanaqattaarnermi nummer 2-juvoq. Taavalu Heini trinngorluni. Pointimik qanoruna. Pointimik nikingavallaanngillat siorna. Aarit Maasinnguaq paani fireami sekundilersorluni tallormillugu. Qanormita. Aarit taamaallaat isini anatilaaramigit. Qallunnit qullallattaarlugit. Ii. Qassit sekundersimassanerpa? Qassit minutsiunngikkuni. Aana sekundilersuut piareerpat. Illuani. Sekundilersussavara aallartippat. Maasinnguaq Brandt. Tassa tulaamallu sekunderpaaluit ingerlanikuusimagai siorna. Siorna tupaallatsitsigami. Kiveqangaatsiarami. Tassa. 15 sekunder. 15 sekundit. Taava Maasinnguup. 15 pointit pissarsiarisimassavai. 10 point. 10 pointit. Ja. Taava paanituumi. Heini aamma aallartippoq. Tassa allaneeqattaarnermi pikkorissilluinnartut ilaat. Tassa. Tassa takusinnaasatsitut aallartereerpoq sukkasuupilussuarmik tulleriiaarlugit. Tassa ilisimaarilluaraanni sukkasuumik makeriagassat tulleriiaarlugit ingerlanneqarsinnaapput. Nalilisartuulluni tamakkua nalilisartuuffigalugit angummanniarnalaartartukasiusarpoq. Tassa pikkorilluinnartut taakkua 30 minutsit iluanni makeriagassat sapinngisamik amerlanerpaartaat makinniarsarisarpaat. Uninnaveersaarlutik, piffissaajarnaveersaarlutik ingerlassinnaasarpaat. Illuanni illuanni makereeramiuk. Aamma. Una makereeruniuk. Sinni aamma paani itsimi sekundilersortuna aallartippoq. Takuneqarsinnaavoq uani aamma. Aari, nalingataartupilussuuvoq. Ala. Minut sekundilersorasualu qiviapallakkaluarpunga. Tunngitsoorpara sekundilersuutaa. Heini palluussinerit angoreersimavai. Aamma ingerlalluartorujussuuvoq. Illuattaarnermut pikkorissuugami. Ingerlallualaarnissaa ilimanarami. Singernermillugu. Sukkasuumik ingerlanissaa ilimagilluinnaqqissaarpara. Tassa aamma Heini takuneqarsinnaavoq qanoq imminut oqigitiginera. Pikkorilluuffigiinnarpasippaa aamma tassa allanngorartarneq. Ippassaq aamma oqaatigigamiuk qasungasuumi sapinngisamik arlallit qaangiiniarlugit sukangasuumi piginnaasani atorluarusullugit ingerlaniarluni oqaatiginikuugamiuk. Sukangasuumi periagassat pointit annertunerit pissarsiarineqarsinnaagamik. Naak, Sinni Tobiassen ilungersorpoq. Aamma nerfallartillugu siumua aamma oqimaakkami. Aap. Naa. Tassa ilungersungaatsiartoq takuneqarsinnaavoq aamma piffissap ingerlanerani qasunarsiartortarami sukangasunut nuulluni aamma. Heini. Nammattakkamik killerikatappoq. Aamma allanaarattarluni anersaartorlualaartaarnissaq pingaarutilerujussuanngortarpoq. Kissannermi aak ingerlallualernerani iiltilersorlualaartaarnissaq pingaaruteqartarami ilaanni ilungersuavallaariarluni sila aallartoorsinnaasarami. Usiugalerluni qajaasaarneq Heinip. Ajornartorsiuteqqusinngivippai aamma. Tassa usiugalerluni nammattagalersornermi aamma minutsilersut unitsinneqartarpoq. Piareeraangamillu aamma aallarteqqinneqartarluni aatsaat. Qajaasaarneq illuinnarmi qallunaatut tigullugu. Aamma taanna immikkuullarissumik teknikkeqartartoq nalunngilarput, Heinillu aamma taanna ilisimaarilluarpasippaa. Tigusineq pilerpaa. Iluatsinngitsuulaarpaa. Aarillami iluateqaa. Aakisinni aamma kiillugu pivaa. Alerpaa. Tunummut. Akillugulu. Aamma illuanut. Heini usialerluni tigusiniarpoq. Maasinnguaq Brandt ulluaqattaarfigiarami naammasserpallappoq aamma. Tullissaa kinaasimassanerpoq. Fiaami tullinnguuppalup Karl Kleist. Heini usialerluni Heini makippaa. Illuanut iluatsinngitsuulaarlugu. Sinni aamma naammassivoq ilungersugaatsiareerluni aamma takuneqarsinnaavoq kiagualaartoq. Ingerlallualaarpasippoq. Tassa taamaappasippoq. Pissanganassaaq inerneq qanoq ikkumaarnersut tassami qajartullammanngorniunnermut isumaqangaatsiarpoq allanaarattarneq aamma. Suu. Qajartullammanngorniunnermi aamma pingaaruteqarluinnartut ilagivaat ulloq siulleq pointitigut siuariarnissaq. Usialerluni Heinip iluatsinngitsooraalu. Taamaalilluni aamma periaqqinniarpasinngilaq siagalerluni. Tassa nammattagaq 10 kilo. Nammallu makeriarnerit pisarami oqimaangaatsialaartukasiusarpoq aamma. Tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput allanaaqattaarnermi periutsit Arctic Winter Gamesimut eqqunniarneqarnikuugaluarput. Taannalu aamma ilungersuutigineqangaatsiarnikuusoq kattuffimminngaanniit ilisimaarivara. Kisianni Arctic Winter Gamesimi arlaatigut aporfeerarpassuaqarnikuusimarpalukkami suli iluatsinikuunngilaq. Bane 3-mi kinaana ingerlarserneq aamma tassuma atia pissarsiaranngitsoriga. Palluussineq ingerlappai iluatsillugilumi aamma. Tulliuppai singernermillugu soorlumi Ilulissaninngaanneersoq. Singernermillu assaa avissaartillugit. Iluatseriaramigit. Bane 4-miinnissaminut piareersarpoq aamma Karl Kleist Nuumminngaanniit, taamatuttaarlu takusinnaasara malillugu bane 1-imi aamma Karl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq aamma piareersarpasippoq. Tassa Karl Peter ukiuni arlalinni allanaaqattaarnermut pissartaasareerpoq. Pissartaallunilu aamma suli. Karl Peter aamma tassa pikkorilluiffiginnaqqissaaramiuk allanaaqattaarneq. Tupinnaannartumik pikkoriffigivaa assut. Tupinnalaartarpoq isigalugu allanaaqattaartoq imminut oqigisangaarmat. Bane 2-mi Heini ingilluni issakatsiarluni iluatsippai tamaasa. Heini Sisimiuninngaanneersuuvoq. Ingilluni tallit paarlatsillugit. Kingumut aamma taanna imaannaanngitsukasiuvoq makeriarnissaa iluatsinnissaalu. Heinillu aamma ajornartorsiuteerpasinngivippoq. Tigumminerit tallit inissisimanerat paarlatseriarlugit. Aana siumut. Kingumut iluatseqqammerarlugu siumut aamma iluatsippaa. Ingilluni allunaasaq attunngivillugu niuminik illuanullu tassa taanna balance tassani pineqangaatsiarpoq aamma. Taanna nutaajuvoq. Siorna ataatsimeersuarnermi ilanngunneqarpoq unammissutinut. Tassa allanaaqattaarnermi makeriutsit illuinnarmut 77-iugaluaramik kisianni tassa 78-inngornikuupput. Apaloraarsuusaarneq taanna taamatut taaguuteqarpoq. Massakkut makeriagaa Heinip taava issakatsiarluni apaloraarsuusaarneq. Tunummut iluatsinngitsoriaramiuk. Tassa allagaqartarnermi tuukkannanniuttut pingasut angutini ingerlariarput. Heinip soorlumi qaattuulaarsimani peqqutigalugu tapinik qinnuteqartoq. Tassa Heini ingerlaqqippoq assani tapilersorsimariarlugit qivittuusaarneq taanna taaguuteqarpoq taamatut. Aamma taanna makeriaaseq sapernalaarsinnaasarpoq sungiusimalluanngikkaanni. Kisianni Heinip naamivik suutigerpasinngilaa. Qivittuusaarneq. Tassa unammissutit amerlangaatsiaramik aterpassuit eqqaamaniarnartarput aamma puigornarsinnaasarput. Ukiuni arlalinni unammisartuugaluaraniluunniit puigornalaarsinnaasarput allaneqartarneq aallutiinnavissimanngikkaanni. Heini sukangasuumut allunaasamut nuuppoq. Tassanilu aamma tulleriiaarlugit aallartereerpoq tiguinnarlugu siumut tunummullu. Assut imminut oqigerpasippoq. Tassa assani inissisimaneri saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut nuunneqartarput periarernermi. Assaat tutsillugit tiguinnarlugu. Nerfallartillugu pallortillugulu siumut tunummullu aamma taakku periarneqartarput, takussavarput Heiniut tamakkerlugit misilissaneraa siumut iluatseriaramiuk aamma tunummut iluatsillugu. Assaat tutsillugit, assammi inissisimaneri allannguallariarlugit siumut tunummullu aamma iluatsippai. Tassa Inussiimmut iserneq akeqanngilaq. Kikkulluunniit innuttaasut isiginnaariarusukkunik tamassa. Sukangasuumik Heinip suli periakkani minik itigagaqanngilaq. Takussavarpullu tulliuttut aamma ajornarsiartortut qanoq ingerlakkumaarnerai. Assaat pallortillugit, avissaartillugit tamakkerlugit iluatseriaramigit siumut tunumullu. Assaat tutsippai. Aamma taanna ima ajornalaarsinnaasartukasiuk assaat tunngatillugit periarneq. Tassa kiagunnartukasiullunilu aamma qilannarsinnaasukasiusarami. Tassa periarnermi ataatsimi 30 minutsit iluani amerlanerpaat makitaqartut ajugaasarput. Aani ingerlalluarpoq sukangasuumiinnermini. Aarit. Qasunarsiartussagami. Paani itsimi aamma takuneqarsinnaavoq massakkut Carl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq, tassa taanna ukiuni arlalinni tulleriinni pissartaasartoq. Carl Peter piginnaasai aamma allanaaqattaarnermi imaannaanngitsukasiupput. Takusinnaasaralu malillugu nammineq periagassanik ilisimaarilluarpai suunersut tulleriiaannerilu ilisimaarilluaqqissaarlugit. Taamaattumik sukkasuumik ingerlanissaa uani naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara. Carl Peter imminut oqigusukasiuvoq. Tassa palluussini massakkut pivaa. Assani paarlaateqattaassavaa ingerlanermini. Assigiinngitsunik periuseqartaramik palluussinermi inissinnissaa saamit talerpik illuanullu makeriut assigiinngitsut. Carl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq. Ilimageriikkattut tulleriiaarneri nalunngilluaqqissaarlugit sukkasuumik ingerlappai. Tassa tassani pissutaanerpaavoq 30 minutsit iluani. Sapinngisamik amerlanerpaanik makitaqarniarluni tulleriiaarneri ajunngitsumik ingerlappasippai. Aamma naliliisartut malinnaaffeeqqissaarpaat allattorlugillu tulleriiaarnerini suut iluatsinnerat iluatsinnginneraalu. Kisianni suli iluatsinngitsuugaqanngitsoq takusinnaavara. Tassa Carl Peter Jonathansen siorna 552 pointerluni ajugaasimavoq. Taannalu aamma pointi nalinginnaasuunngilaq unamminermi anguneqartartoq. Carl Peter singernermillugu. Aa, kimmimmillugu makippaa. Carl Peter Jonathansen. Taaguisoqanngilarluunniit suna periassaneraa nalunngilluaqqissaarpaa nammineq. Tulleriiaarneri ilisimaarilluaqqissaarpai. Saamik talerpik illua, illuanut tigunissaa paarlaannissaa assaa inissisimaneri. Tassa ukiorpassuarni Carl Peter allanngorartarneq pikkoriffigalugu ingerlattaramiuk. Usiagalerluni qajaasaarneq periartussanngorpaa tassa nammattagalernermi minutsi unitsillatsiarneqartarpoq. Piareeraanilu minutsi aallarteqqinneqartarluni. Inissivimmut iserneq akeqanngilaq. Isiginnaarikaarusukkussiuk tamassa. Kioskeqarpoq aamma, kaffi, te, kaagit tuniniagaapput toastillu. Carl Peter aallarteqqippoq qajaasaarnerit usiagalerluni, tassa usiagaa 10 kiiluuvoq angutini, arnani 5 kiiluulluni. Imminullu oqigivallaanngikkaanni ajornalaarsinnaasarluni makeriarnissaat taakkua. Aamma tassunngusarlualaaraanni soorunami anguneqarsinnaapput ajunngilluinnartumik. Carl Peter usiakkanik nammattakkanik peeriarlugu ingerlaqqippoq qajaasaarnermut illuinnarmik allunaat tigullugu. Aamma taanna kusanarluinnartumik immikkuullarissamillu aamma teknikkeqartartoq iluatsippaa. Baane 4-mi aamma Karl Kleist aallartissivoq. Kaali Nuumminngaanneersuuvoq, aamma siornatigut allagaqartarnermik pikkoриffeqarluinnaqqissaartuunikuuvoq. Kisianni aamma ukiuni kingullerni nerilluataalaartarsimagunarami piginnaasaa killeqalaalernikuullutik allagaqartarnermi. Karl Kleist, Nuuk. Kisianni taamaakkaluartoq aamma ajunngivissumik angusaqartarpoq. Kaali aamma Nuummiuni ikiuilluartartut ilagivaat aamma ukiorpaalunngooq Ulersuni qajartortartuuvoq. Inuusuttuaraannguulluni aamma aallartinnikuugami Kaali. Aamma Qajaq Nuummi siulersuisuni aamma ukiuni arlaqalaalersuni peqataasarpoq. Tassa aamma baane 3-miippoq. Atia aatsaat ima tusariga, ima Angutivik Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Baane 3-mi ingammik ingerlarsorujoorpoq. Karl Peter Jonathansen baane 1-imi ingerlaqqippoq. Usiagalerluni aamma peqqippai pinngisani tulleriiaarneri malillugit ingerlarujoorami. Nammattakkani pieriarlugu qajaasaarnerit ingerlateqqissavai. Tassa qajaasaarnermi makeriaasat assigiinngitsut arlaqaramik. Massakkut assakaavoq tallimaria. Assakaassooq taama illuatungaanut aamma tallimat. Kusanarluinnaqqissaartumik aamma taakkua makeriarlugit iluatsippai. Tigumineq illuatungaanut saariarlugit. Kinngusaqattaarpoq, assakaavoq. Karl Peter Jonathansen. Allagaqattaallaqqissorsuaq ukiuni arlaqalersuni pissartaq. Nammaassaariarneq tunngalluni tunummut siumullu. Taava nammaassaariarneq qangatalluni periassavaa, ilimanarpoq qanormita iluatsissanerlugit. Taakku aamma immikkuullarilaartumik teknikkeqartaramik. Qangatalluni nunattunnganngilluni termut iluatsippaa siumut. Ajornartorsiutigipassippaa assut. Tunummut misilissavaa. Aammalumi iluatsillugu. Ingilluni. Siumut tunumullu iluatsippai. Taava issakatsiarluni. Aamma taamatulli makeriassavaa siumut tunumullu. Tukimut ingilluni. Tunummut siumullu. Tassa aamma illuatungaanut nooriarluni aamma assinganik periassaaq siumut tunumullu. Massakkut sanilerisara Katrine Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq. Illit allagaqattaarneq misilittagaqarfigaviuk? Naa. Misilinnikuuara. Qassit pointerpunga aamma, seks point. Ajunngilatit. Angutivik Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Qajaasaarnermut killissimavoq aamma. Assakaalluni tallimaria. Assakaassalluni. Iluatsillugulu. Taava illuatungaanut aamma utimut. Aamma tallimaria. Assakaassooq. Takassuarpullu. Qanoq iluatsissanerai. Iluatsinngitsoolaarlugulu. Aappani itsimi Karl Peter Jonathansen. Ingerlarsorsuutarpoq aamma. Karl Peter qasungasumi periakkani naammassereerikatappai minutsialunnguit ingerlanerinnaani. Tassa ilimagereerikkattut Karl Peter sukkasuumik ingerlanissaa naatsorsuutiginikuuarput. Kisianni aamma ilagivaat imaat. Ilaasa Qarliit K-put atorluartaramikku allanaqattaarnermi taakkua allunaasamut pujaannerusaramik kisianni Karl Peter soqutigivallaarsimannginnamiuk qanoq inissisimanissani Qarliit K-poqanngilaq Karl Peterlu aamma nalunngilarput qanoq pikkoritsigisoq allanaqattaarnermi. Taamaattumik tassumunnga ajornartorsiutaarpasinngillat. Massakkut bane 2-mi pisoq Heini S. Biilmann Sisimiuninngaanneersoq. Ukioq kingulleq aamma pitsaanerit pingasut akornanniippoq. Aap, qassit pointersimava taava? Heini ukioq kingulleq 327, aap, pointersimavoq. 300 taamani point aamma pointerpaalussuupput. Aana takusinnaavat tigummisserluni. Pigaa. Heini nummer 3-nngorpoq ukioq kingulleq. Aap. Tassa minutsit atorluarnerarlugu sukkasuumik periapallattoq takusinnaavarput. Tikerminik tunummut iluatseriaramiuk illua aamma. Qiterlerminik aat, ja. Mikileeraq. Heinilu aamma taamaatillugu unippoq. Minutsissani naammassissimagamigit. Illuatungaani saniani Karl Peter sukaruttorpoq aamma sukangasuumi. Atorsinnaapput ataatsimoorput. Imaattoq. Ja. Karl Peter Jonathansen ingerlarsarpoq. Sukangasuumi. Tiguinnarlugu tunumut assaat nerfallartillugit siumut tunumut iluatseriaramik saamitalerpik aamma. Imminut oqaasupilussuusoq takuneqarsinnaavoq. Tassa Carl Peter pikkoriffigisaq immaqa annerpaartaat qajartortarnermi unammisarnermini. Ukioq manna pissanganassaaq assut pointit angiumaarneraat, tassa siorna 552 pointernikuusimagami. Soorlu una unammereersut unammisussallu isiginerini maannakkut tullinnguutilersut uani ukiut kingulliit inernerat eqqarsaatigalugit pikkorinnerit tallimat akornanni unamminikut. Aap. Tulleriiaatillattaarpasilerput. Aap. Angutifik Jakobsen sekundilersorluni. Sekundimik taava angussavai. Tallormillu. Taava massakkut saamimmik tigullugu misilinniarpasippaa aamma sekundilersorluni. Angutifik piareersarpoq. Sekundia aallartissavara. Aap. 2 sekundit, 77 sekundillu. Taakku aamma Carl Peter Henning Hansen aallarteqqissimavoq. Sukangasuumi bane 1. Carl Peter Jonathansen tiguinnarlugu assaatutsillugit. Annertorsuutiginngilluinnarlugu siumut tunumullu aamma kippai. Kullupaarlatsillugit periaraanni. Aamma taanna imminut oqigisariaqarami makittassagaanni. Tassa ingerlaannavilluni qasunartukasiusarami. Carl Peterlu aamma tamanna malugilaarpasippaa aamma sukkasuumik ingerlannikuugamiuk allaneqattaarnini. Kisianni tassa sorpassuit anguneqarnikuuaat massakkumut Carl Peter. Pissartaaninilu aamma illersorniartussaassallugu massakkumut. Tallipaarlatsillugit tunummut. Carl Peter nalilisartorivai topside Amerikamioq allunaaqattaarnermi ilisimasaqarluartoq pikkorilluinnartorlu aamma. Topside aamma pointit qassit hundrede taamani angusarnikuugamigit. Topside ukiorpassuarni peqataasereernikuuvoq aamma Amerikaminngaanneeraluarluni. Kinngusaqattaarnermi allunaaqattaarnermilu aamma immikkut pikkoriffigilluinnaramigit taakku unammissutsit. Taamaattumik aamma nalilisartuni peqataalluartarpoq topside. Carl Peter Iluatsinngitsuulaarpai. Tunummut tallimat paarlatsillugit. Aamma ingerlarsangaatsiareerami. Kisianni aappassaarnermini iluatsippaa. Tassa itigeraanni ataasiarluni periaqqittoqarsinnaavoq. Aappassaartoqarsinnaannginnami. Carl Peter Juul Hansen, Ilulissat. Tassa makkua, massakkut uku periaqattaagai. Imminut oqigisariaqarpoq taavalu nukittusariaqarluni. Ujalorittariaqarluni immaqa aamma taamatut. Saniani aamma baanituumi aallartissimavoq Karl Johan Thomsen. Ila aamma taanna allaqqattaarnermik pikkoriffeqarluinnaqqissaaq nalunngilarput. Aamma pointit taamannappassuit angusinnaavai. Ukioq kingulleq angutini inuusuttuniippoq, massakkut aatsaat inersimasunut peqataangaarpoq. Ukioq kingulleq Kaaliuaat 354 pointerpoq. Taamaammat pissanganarpoq inersimasuni qaarnermini qanoq angusaqarumaarnersoq aamma. Aappi, aamma taavalu siorna angusarisimasani angussaneraa. Ja. Sungiusarluarsimariaruni qularnanngilaq angusarissarumaartoq aamma. Tassa massakkut aamma inuusuttut pikkorilluinnartut takussaajartulernerat aamma nuannerami. Tupaallannartoqulaartuaannartartut aamma unammersuarnermi. Pissanganaq YouTubemi ilitsersuutitaarnikoq aappaagumut qanoq nikeriartoqassanersoq. Ila. Tassa ima allaqqattaarnermi ilitsersuusiaq naammasseqqammernikuuvoq. Taavalu unammersuarnerup ingerlanerani Frederikfimmi takuteqqaarneqartussaalluni. Tassuma filmiliami ukua sanaleriit marluk Carl Peter Jonathansen aamma Carl Johan Thomsen allaqqattaarnermi ilitsersuusiami peqataapput. Carl Peter kiillugu. Siumut tunumullu aamma iluutseriaramigit. Tassa tallimaqa qamunga bussit apuutissapput. Unammersuariat Nuussuarmut, Nuussuup Atuarfianut, najugaqarfimminnut, eqaarsaartarfinnut ineriartorumaarput, sisamariarluni bussit utissapput. Allunaariaqattaassagaanni suna nukittuffiusariaqarpa? Allunaariaqattaassagaanni tassa imaappoq. Imminut oqigigaanni sungiusartuarnissarlu. Sungiusaannavittariaqarpoq allunaariaqattaarnermut pikkoriffeqassagaanni. Taavalu aamma timikkut ujalukkullu aamma nukittusariaqarluni. Imminut oqigisariaqarpoq aamma. Kisianni aamma tassa allunaariaqattaarnermi timi tamakkipajaarlugu nukkiornarsinnaasarami. Taamaattumik angusarissaassagaanni sungiusarneq allunaariaqattaarnermi pisariaqarpoq. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut, nummer 2-mi kinguaarpoq. Tassa unammersuartut Nuussuarmi ineqaramik. Taamaattumik bussit eqqaaneqallattaarput takkuffissaat bussinik assartorneqartaramik Nuussuarmut. Tassa nerisussaagamik tallimaningaanniit arfineq-marluk annerisarami. Taamaattumik ingerlanneqarnissaat bussinik aamma eqqaallattaarneqarpoq. Qujanavissumillu aamma taakkua bussit ingerlatsimmata. Karl Peter Jonathansen tiguinnarlugu allunaasanut qanormaa tigummisserluni. Tassa taakkua massakkut ingerlatilerpai aamma taakkua imaannaanngitsukkasiusarput periakassat allunaasat 12 centimeteri, 22 centimeteri, 30 centimeteriunerput imaattoq tulleriiaarlugit ingerlanissaa aamma oqimaatsukasiusinnaapput. Assaanni tutsillugit siumut. Aamma soqutigerpasinngivipppaa. Tunumut, siumut aamma. Saamik iluatseriaramiuk. Sanianilu Karl Johan Kaaliuap nammattangajarluni. Oqigerpasippaa assut. Iluatsillugillu siumut tunummullu imaluunniit illuanullu. Pakassummillugu iluatsingajavillugu nium avissaartilaarmagit naluara naliliisartoqarneq nalilersimassaneraat. Soorlumi iluatsissimarpasikkaa. Allunaariaqattaarfiit ukua sukangasut qanoq taava tassani imminut nukivinneq imaluunniit qanoq ingerlariuseqartoqartarpa? Sukangasuumi imminut kivitaqattaarnermi aamma nukkiungaatsiarsinnaasaramik. Tassani aamma nukittullunilu imminut oqigigaanni angusaq pitsaanerpaaq anguneqarsinnaasarpoq. Sungiusarluarsimagaanni aamma imminut oqigigaluarluni aamma qasunarsinnaasarami tassani aamma qasujaasarneq pingaaruteqartarpoq. Tallit sukattarami assut aamma nukkioqattaareerneq. Takusarpagut allunaariaqattaarnerup kingorna qajartortartut tungujornerparpassuanittartut. Aap. Aamma misilitsiarakku allunaasaq annernartorujorujussuuvoq. Aap. Tassa taamaakkami qaattoornerillu, tungujornernerillu aamma tassani aqqusaagassaasarput. Sisusoorsimagaannilu timimi uuttarnerit. Aap. Tassa Karl Peter massakkut allunaasaq takinerpaaq misilittussanngorpaa. 40 centimeter. Qanormita. Aap, kakkaak. Tassa Karl Peter imaannaanngitsukasiugami allunaaqattaarnermi. Amerlagunanngillat taanna iluatsittaraat. Aappi. Ileqqasanerlugu. Pavia, ukioq manna qassit peqataappat? Ukioq manna Nuummiut ilanngullugit 164, 63, 64 peqataapput. Tassa USA-minngaanniit, Sverigeminngaanniit, Norgeminngaanniit aamma taakkua ilanngullugit. Unammeqataasut. Imaluunniit tikittut, sinerissaminngaanniit ikiuuttut ilanngullugit. Taava Nuummiut ikiuuttut ilanngukkaanni 200 missaani peqataapput. Nunani allani ukioq manna soqutigineqarluarpoq. Soqutigineqarluarpoq aasiit aamma qujanartumik. Ukiuni kingullerni nunat allaninngaanniit peqataasoqarpiarnikuunngikkaluarluni. Peqataasoqarpiarnikuunngilaq kisianni siornatigut aamma peqataalluartoqartarnikuuvoq. Qujanartumik massakkut aamma nunat allaninngaanneersut peqataasut aamma taakkua nuannequtaasaramik. Aali tuluttoornialuffigalugit aamma nuann' aliikkutaasarlutik. Kisianni aamma tassa piginnaasaat takullugit aamma tupaallannalaartarput piginnaasaat annertungaarmata. Kalaallisuulli pikkorissutut aamma piginnaasaqariataartaramik tamakkua. Kingusaqattaarnerni allanaqattaarnernilu. Karl Peter soorlumi mikileqqaminik periartoq. Iluatsillugulu eqeqquminik massakkut. Tunummut. Inuusuttutsiarsuit marluk pikkorilluinnartut qanormita pointeqarumaarpat naammassigunik pissanganaq. Imminnut oqiginequsaatsiinnarunarpoq. Tassa marluullutik Ilulissaninngaanneersuupput. Karl Peterlu Kaali Juallu. Karl Peter Jonathansen naammassivoq. Karl Peter naammassivoq. Pissanganaq pointissai. Aap, tassa 30 minutsit angusimassavai naammassigami. Karl Peter Jonathansen pissartaanini illersorsinnaanerlugu pissanganaq. Ila. Aamma ilimanaateqarluinnaqqissaaq. Taamaattoqarsimanissaa. Kisianni Kaali Juaat aamma ingerlalluarpasippoq. Kaali Johan Thomsen. Tassa aamma piareersaqquneqartoq aatsaat tusaavarput Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Ujarnerlu aamma allanaqattaarnermi aamma ajunngivissimik aamma angusaqartartoq nalunngilarput. Ujarneq ukiut kingulliit fireanngorpoq. 255 pointersimavoq. Ukioq manna pissanganassooq qanoq allanaqattaarnermi aamma angusaqarumaarnersoq. Maluginiarpara Ujarneq allunaariaqattaarnermi angusartagai aamma pitsanngoriartortoq ukiut kingullerni. Aappi. Tassa Ujarneq ukiut marluk tulleriit qajartullammanngorpoq normu etsinngorluni. Ukioq manna pissanganaq. Aappi. Aatsaallu 22 ukioqaraluarluni qajartullammanngortalernera aamma taanna soorlumi nalinginnaasuuvallaanngitsoq ilaa. Qanga inersimasunut peqataaqqaarpa? 18-inik ukioqarluni inersimasunut peqataaqqaarpoq. Unammillerluni misiligami aamma soorlumi qajartullammak normu tre-nngorunartoq to-unngikkuni. Tassa ukiukitsunnguugaluarlutik inuusuttut immikkut aamma peqataasarnerat nuannertarpoq angusaqassaartarlutillu aamma arnanni taamaakkami. Soorluuna malunnarsiartortut generationsskifte. Tassa taamaappoq. Ukua aamma inersimasunut pissartaasarnikut sivisuumik inersariartulernerat malunnarami. Utoqqasaajunartik immaqa akuersariartulersimassavaat savarput. Taamaappoq. Una Kaali Juaap periagaa, tassa nutaajuvoq. Joo. Ingilluni allunaaq attornagu nissunnik allunaaq qulaallugu makittaqassarneq. Tassa taanna siorna ataatsimeersuarnermi Nuummiut siunnersuuteqarnermikkut ilanngunneqassasoq ima akuersissutigineqarami tassa ilannguppoq. Taanna aamma balancimut attuumassuteqangaatsiarluni aamma nuannerami. Periassallugu pissanganalaartarlunilu nakkarnaveersaarnissaq. Eqqissisimaffaarittariaqarpoq. Aap. Kaliuat qupaloraarsuusaarneq. Qupaloraarsuusaarneq aamma nukkiornalaarsinnaasarpoq. Aammalu nakkartoqartarnikuulluni tigunerlulaarsimagaanni. Nakkarluni nuannerpallaarneq ajorpoq. Soorlumi taamaassasoq. Tassa allanaqattaarnermi qangaanerusoq aallarteqqaarata uagut halv 1993-imi peqataaqqaarama uanga allanaqattaarnermi nammineq sapinngisat, nammineq nassaarisinnaasat atorlugit makeriarnerit pisarnikuupput. Taavalu sekundilersorneqarnata, minutsilersorneqarnatik unamminerit nammineq tassa piginnaasat aallaavigalugit unammersuarneq ingerlanneqartarnikuuvoq. Ilaatigut pillugu pikkorilluinnaqqissaartut sivisoorujussuarmik en time tungaanut en time missaani allanaqattaartarnikuupput. Okay. Taavalu allunaasaminngaanniit nunamut tukkaanni, natermut tukkaanni tassa unammineq unitsinneqassooq. Natermut nunamulluunniit tunngivilluni unammineq ingerlanneqartarnikuugami. Kikkak. Kisianni taamanikkut pointilersueriaatsit paasinikuunngilaq iluamik qanoq ingerlanneqartarsimanersoq. Ilaa nammineq ukua nassaajusarami. Makeriagassat. Sapinngisat. Soqutiginarsimasoq pointilersueriaaseq aamma paasissallugu. Aap. Qassit pointertarsimassaqaasi. Tassa. Aliikkutaanikuupput aamma siullermeerluni misillugit taamatut. Kisianni 1994-imi aaqqissuunneqarput atit massakkut atuuttut periagassat aamma taamanikkut pikkorissaqataaffigaakka aamma ikkussuiffigeqataaffiginikuuakka pointilersueqataaffigalugillu Sisimiuni pikkorissarnermi. Tassa taamanikkulli ukua ilaartullattaaginnarlutik massakkut atorneqartut atulernikuupput. Takusinnaavarput massakkut baane 3-mi Ujarneq aallartippoq. Aamma baane 1-imi Hans Peter Jeremiassen aallartilerpoq. Hans Peter Sisimiuninngaanneerpoq, ukioq kingulleq 2-nngorpoq. Joo. 339 pointersimavoq. Pissanganarpoq ukioq manna qanoq ingerlasoqassanersoq. Uku inuusuttut aamma inersimasuni peqataaqqaartut aalajangiisooqataassannguatsiarpoq. Aappi. Qanoq inissittoqarumaarneranik. Aap. Tassa qajartullammanngorniunnermi aamma allanaqattaarneq pingaaruteqartorujussuuvoq angusaqassaarfiginissaa. Taamaattumik qajartullammammut unamminiaraanni aamma allanaqattaarnermi pikkoriffeqaraanni iluaqutaarujussuartarpoq pointitigut katersinermi. Nalinginnaasumik allunaariaqattaarneq kingulliit ilaanniippajaartarpoq. Ilaatigullu aamma aalajangiisuupajaarsinnaasarluni qajartullammanngorniunnermi pointitigut imminnut qanikujussimagaanni. Taamaappoq. Ukioq mannalu aamma allanaqattaarneq aamma assoruunnartupilussuaq timimut. Taavalu massakkut taamatut aallartinneq malugeriaannaassavaat ukua unammisut ulluni tullerni unamminissat eqqarsaatigissagaanni. Qaattoornerit imarmik misukkaarneq qasilisoornerit ila tamakkua aamma sunniuteqariaannaassapput. Immaqa takussuarput. Sanneqqanerillu. Sanneqqanerillu. Nukipparpassuit assigiinngitsut timimi atornikuullugit. Ulluinnarni immaqa sungiusakulaasimanngikkaanni sungiusimanngisat. Joo. Nukiit. Tassa Ujarneq ukiuni kingullerni marlunni qajartullammattut ajugaanikuulluni, pissartanngornikuulluni ukioq manna aamma pissanganersoq qanoq angusaqarumaarnersoq. Illersuisussaassooq. Tassa taamaammat pissanganassaaq aamma paarrunnerni sinerissaminngaanneersut aamma tupaallatsitseriataartarmata kingusaqattaarnernilu. Unammisitsillugu aamma allani tamaani. Pissanganartuaannarami. Nalunartuaannarlunilu qanoq ingerlasaqarumaarnersoq. Susoqarsinnaavorluunniit ilaat aamma paarrunnerni kingusoortoqariataartarpoq. Aappi. Taakku aamma inissiffinni allannguisinnaasarput. Taamaappoq. Qanorluunniit pikkoritsigaluaraanni tassa qanorluunniit pisoqarsinnaasarama aamma. Taamaappoq. Eqqaamaniarpara ukioq kingulleq naatsumoortoqarmat Sisimiuni mallingaatsiartoq. Pikkorissutut top 5-mi iluaniittussatut takorloorneqareersimmaat soorlu Kunuunnguakkut kingusoornermi kingunerisaanik tamakkununnga inissigatik, nutaaqqissaat ujaminnappoq. Aap. Taama pisoqariasaarsinnaasarpoq. Taamaappoq. Soorlu aamma naatsumik paarrunnermut sinni maqittarlugu angusaqarnerliorujussuarpoq imaat qajamik paarlaassinermi immaqa kingorna allamik atornermini. Ajaattoornerminilu kingusuugallannerit tamakkua ikinniarnermi pissutaallutik. Pikkorliornerit pissutaallutik. Soorlu ima naatsorsuutigisaminngaanniit pitsaannginnerulaarlutik angusaqariataarsinnaanerit tamakku periataarsinnaasaramik. Taamaattumik pissanganartuaannarput. Ilumut. Ujarneq singernermillugu illuinnarmik iluatsippaa tunummut. Siumut, tunummut, tunummullu. Tassa ukua allilaartarput sisamat naammassippata taavalu ataaseq allilaartartuni inersuussaarput. Bane 4-mi aamma Kunuunnguaq aallartippoq, Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Aamma Kunuunnguaq allilaaqattaarnermi ukiorpaaluit angusarissaartartuuvoq. Taavalu qajartorlammanngorniunnermi Ujarnerlu aamma unammingaatsiartarnikuullutik. Ukioq mannalu aamma pissanganassooq qanoq Kunuunnguarlu Ujarnerlu aamma pointitsigut qanoq imminnut unammiumaartiginersut. Tassa Kunuunnguaq atoqqasaaniissinnaagaluarluni ukiuni arlalinni tuukkannanniuttuni qinnuteqarluni peqataasarpoq aammalu angusarissaartuaannarluni. Suli maannamut qajartullammanni pitsaanerni pingusuni inissisimasarpoq. Aap. Kisianni soorluuna aamma qasukkariartulersoq ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit. Aappi. Kunuunnguaq 43-nik ukioqarpoq. Nammineq inuttaata oqaasigivaa qinnuteqartarluni misigisarami unammisinnaalluni suli taakkunani. Aap. Aammalu unammisutut misigisarluni qinnuteqarnermini. Ja. Unammilligeqalaarluni aamma inuusuttunik nuannertarami. Tassa aamma ukioq manna inuusuttunik qinnuteqarnikuuvugut 20-34 unammeqataanissaanut kisianni allilaaqattaarsinnaannginnami. Aappi. Peqataanngilanga. Taava aamma paarrunnerni peqataasinnaajunnaarunarama ulluni tulliuttuni takussavarput qanoq inissisimanerlunga paasinarsiumaarpoq. Kisianni ukua inuusuttut utoqqasaallu imminut unammisut aamma pissanganassapput. Aamma nuannisartaramik unammersuareersimatillutik kingorna takusinnaasarpakka utoqqasaartai inuusuttaallu ataatsimoorneq nuannisartaqisut. Aappi. Ilaatigut imminnut perujullutik. Tassa Ujarneq aamma nukkanilu siorna aamma imminut unammingaatsiaramik pointitigut aamma massakkut pissanganassapput qanoq angusaqarumaarnersut. Tassa siorna sinni 19-iinnarnik ukioqarluni immikkut inersimasunut qinnuteqarnermini qajartullammammut normu 2-nngornikuugami. Massakkullu 20-leeqqammerluni aatsaat inissaminut pilluni aamma pissanganassaaq qanoq angusaqarumaarnera. Kisianni nalunngilakka qatanngutigiit marluk sinni Ujarnerlu sungusangaatsiarnikuupput, imaluunniit sungusaqattaarnikuupput upernarneraninngaanniit. Taavalu aamma marluullutik ukioq kaajallallugu fitnessimi sungusartarlutik. Tassa pissanganassapput aamma taakkua paarrunnerni qanoq kingusaqattaarnermilu qanoq imminut unammisinnaatigissaanersut. Tassa sinni ukioq kingulleq kingusaqattaarnermi rekordiliivoq. 312 pointinnguatsiarpoq. Ila, suu. 312. Ukiorpaa Lukasip rekordi aalajaattartut angoqqippai. Qaqugu anguneqarumaassanerpoq. Aappi, aamma pissanganassaaq nammineq aamma rekordinik angoqqissaneraa. Aamma kingusaqattaarnermi sungusaannavikkami. Soorlumi assut angorusuppassikkaa. Aap, pissanganaq. Aappi. Tassa arfininngorpat kinngusaqattaassapput. Ujarneq aamma pissangagilaarpara umiartulernikuugami. Kilisaammut angalasalernikuugami. Pissanganassaaq aamma arlaatigut sunniuteqassanersoq sungusarpallaannginnerunnguatsiarpoq kisiannimi aamma timi atorlugu sulisuugamik. Qanoq inissikkumaarnissaa pissanganassaaq. Tassa taamaappoq. Tali nukittusarpoq immaqa. Ilimanaq. Ujarneq. Tigusilluni makinneq qajaasaarnermi misilippaa iluatsillugumi aamma. Illuanut. Aammalumi iluatsillugu. Nalilisartoq qanoq oqarmaarnarpoq. Tassa allanngortarnermi kiagungaatsiarneq pisarpoq. Nukkiornerlu. Assorujussuaq nukkiornartarami allanngortarluni. Illuatungaani aamma Kunuunnguaq qajaasaarnernut nuussimavoq bane 4-mi. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Immikkut ittumik qinnuteqarluni inuusuttunut peqataasoq. Utoqqasaavaraannguugaluarluni inuusuttunut suli unammillersinnaanani aamma nalunnginnamiuk. Peqataaffigalugit inuusuttut. Usigalerluni tassa taanna nammattagaq 10 kilo. Angutini inersimasuni 10 kilousarpoq. Aammalu qasulluni immaqa oqimaangaatsiarsinnaasarluni makeriusit assigiinngitsut pilernerini. Bane 3-mi aamma Ujarneq qajaasaarnerit soorlumi naammatsikkai. Naamik qajaasaarnermi aamma nammattagalerluni aamma Ujarneq Kunuunnguatulli pisussanngorpoq. Ja, taama 10 kilongaatsiakasiuvoq nammallugu oqimaalaartukasiusarpoq. Takkua periagassat periarnerini. Kunuunnguaq Davidsen bane 4 piareerpoq nammattagalerluni periarnissaminut. Siullerlumi iluatsillugu. Pakassummillu qajaasaarnertigut nammattuilerluni Kunuunnguup periarnialerpaa. Aamma iluatsillugu. Qajaasaarneq nammattuilerluni. Ujarnillu Kunuunnguullu piareerpaat. Tassa ingerlaqatigiipajaarput ukua imminnut unammisut. Aamma ilimagivara allunaaqattaarnermi naligiipajaarsinnaassasut. Siornatigut en pointinnarnik nikingasarnikuupput aamma. Tassa Kunuunnguup aamma meeraalluni qajartortalernikuugami ukiorpassuit qajaq ingerlannikuuaa. Massakkut 43 ukioqarluni. Illuatungaani Ujarneq 22 ukiulik. Unammillertaa aamma. Kunuunnguaq Davidsen. Tigusilluni qajaasaarnermut makinneq iluatseriarmiu siulleq. Tulliuttut iluatsissanerai takussuarput. Qajaasaarluni, tigumisserluni makinneq. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Iluatsinngitsoolaarpaa. Tassa tamaanga killilluni aamma qasanalaartukkasiusarpoq. Allunaaqattaarnermi makerigassat oqimaassiartortaramik sivitsoriartornerani. Taamaattumik allunaaqattaarnermi periassagaanni sunngusarluarsimanissarluunniit pisariaqarsinnaasarpoq angusarissaassagaanni. Illuatungaani aamma Ujarneq ingerlarsorpoq. Qajaasaarnerit naammassereersimallugit bane 3-mi. Allunaamut ingilluni, allunaasamut ingilluni, periagassaq issakatsiarluni periarniarpasilerpaa. Uninngalluni ingilluni tamarmi iluatsippai aatsaaginnaq siumut tunumullu. Massakkut issakatsiarluni siumut iluatseriaramiuk. Tunummut misilissanera takussuarput. Tunummut iluatsinngitsoolaarlugu misileqqinneqarsinnaavoq ataasiaq. Takussuarpullu misileqqinniarneraa. Misileqqinniarpasinngilaa. Kununnguaq Davidsen ussiagalerluni misileqqinnialerpoq qajaasaarluni. Tamatumuuna qajaasaarnermi sunamaannaavik makeriartussaagaa. Soorlumi pakassummillugu. Takussavarput. Sanianilu Ujarneq sukangasuumut nuuppoq tiguinnarlugu makeriarnerit siumut iluatseriaramiuk. Kununnguarlu aamma piareersarpoq. Qajaasaarnermik usiagalerlu makinneq iluatsippaa siulleq. Tassa ukua tuukkannginniuttuni qajartulluammanngorniunnermi unammingaatsiarnissaat aamma ilimagineqarsinnaavoq. Siumut Ujarnerup aamma iluatseriaramiuk. Kununnguullu aamma illuanut allunaasat tigoriarlugit. Siulliit iluatsinikuusani massakkut aappaat iluatsissanerlugu iluatsillugulumi. Tunummut aamma iluatsippaa. Tassa nukkiornerpaaffissaat nalaa tikikkiartorpaat marluullutik. Taamaattumik aamma qasuersilaanngualaartarnissaq, unikaallalaartarnissaq aamma pisariaqarsinnaasarpoq. Minutseqarluaraanni ingerlalluarsimagaanni unilaarnissaq aamma piffissamik atuilaarnissaq aamma iluaqutaasarami. Tiguinnarlugu assaatutsillugit Ujarnip misilinnialerpaa. Aappaa nerfallertillugu, aappaa pallortillugu. Tassa taakku assat pallortillugu, nerfallertillugulu takuneqarsinnaapput qanoq inissisimasarnersut. Siumut iluatsingalluinnarlugulumi aamma. Tassa Ujarneq qimaalaartukasiuvoq aamma. Taamaattumik imminut aamma oqigilaarnissaq pisariaqalaarsinnaasarpoq. Kisianni aamma tassa nukittugaanni, nukittuffigigaanni qanorluunniit oqimaalaartigigaluaraanni tamakku anguneqarsinnaasarput. Tassa eqqaaneqarpoq aqagu meeqqat sisamaninngaanniit ukiullit ullaaq qulingiluanut Inussivimmi unamminerat aallartissaaq. Tassa meeqqat unammersuarnerat TV-kkoornavianngilaq. Inersimasut kisimik TV-kkut malinnaavinneqartussaapput. KNR TV taamatut isumaqatigiissuteqarnikuusimammat. Siumut iluatsereeraalu tunummut iluatsinngitsooramiuk qaangiinnarpasippaa. Kununnguaq Davidsen aamma bane 4-mi sukangasuumut nuuppoq. Aamma taanna pikkunarsinerpaaffiata ilaani ingerlassooq. Sukangasuumi makerigaa siulleq siumut iluatsippaa tunummullu aamma iluatsillugu tiguinnarlugu assaat nerfallertillugu pallortillugit avissaartillugillu. Illuatungaanilu aamma Ujarneq tiguinnarlugu siumut assaat pallortillugit avissaartillugit siumut iluatsinngitsooraa tunummut iluatsippai. Tassani allanut sukangasuumi aamma imminut oqiginissaq. Aamma taanna tassani pingaaruteqartartorujussuuvoq. Taavalu aamma qasujaassuseq. Aamma tassani pingaaruteqartarluni. Tassunga killikkaanni aamma qasunarnerpaaffiata tungaanut ingerlalersinnaasaramik. Tutsillugu, assaat tutsillugit tiguinnarlugu. Pallortillugu iluatsinngitsooreeraalu. Misileqqissaneraa takussavarput. Kununnguaq aamma sukangasuumi. Iluatsitsillattaallunilu. Iluatsitsinngitsuullattaalaarami. Kisianni suli periarfissai arlaqalaartukasiupput. Ujarneq assaavissartillugu nerfallartillugit tiguinnarlugu tunummut iluatsippaa. Taasaamik aamma talerpipput pineqartussaammata assinganik tunummut aamma misilippaa tunumuinnaq iluatsillugulumi. Aamma illuatungaani Kununnguup taanna assinga tunummut iluatsippaa assaavissartillugit nerfallartillugit. Tassa qasuersilaartarnissaq aamma pisariaqarsinnaasarmat uninngallatsialaartarput. Kisianni tassa minutsit ingerlapput, minutsit unitsinneqarneq ajorput nammineq pausilaarnissaq qinersimagaanni. Assaatitsillugit, nerfallartillugit, tunummut iluatsinngitsoolaaraalu, misileqqissanerlugu Ujarnerup. Aamma illuatungaani Kununnguaq baane 4-mi assaavissaartillugit, nerfallartillugit, tunummut misilinniarpasippaa, iluatsillugulumi aamma. Utoqqasaalaanngoraluarluni suli aamma imminut oqigisukasiunera takuneqarsinnaavoq. Kununnguaq Davidsen. Taamatut taarlu Ujarneq aamma assaavissaartillugit, nerfallartillugit tunummut aamma iluatsippaa. Illuanni aamma Kununnguaq taama utoqqissaaq ingerlaqatigipajaaramik. Tamarmik iluatsippaat periakkatik. Ujarneq aamma tiguinnarlugu assaavissaartillugit Kulluun paarlatsillugu taama taasarunarpaat eqqaamallunngilaq. Aamma iluatseriaramiuk. Tassa ukua inersimasut marluk Ujarneq Kununnguaq qajartullammanngorniunnermi aamma unammingaatsiarnikuupput, unammingaatsiartarlutillu. Takusinnaasara aamma malillugu baane 2-mi Nukannguaq Knudsen piareersarpoq aallartinnissaminut. Nukannguaq aamma siorna qajartullammanngorniunnermi katinnerani nummer 3-nngornikuuvoq. Tassa taakkua angutit pingasut niukkunnarluartut pissanganassapput aamma qanoq unammersuarnerup ingerlanerani angusaqarumaarnersut. Nukannguaq Knudsen Sisimiuninngaanneersoq aallartilluartoq takuneqarsinnaavoq. Aamma imminut oqiveerpasittorujussuuvoq. Siorna allanaqattaarnermi soorlumi 7-nngorsimanerartoq, 192 pointersimanerarpoq aamma. Ukioq manna pitsanngorteriarsinnaanera angusani takussuarput, pissanganarpoq aamma. Nukannguaq aamma aatsaat siorna pingaarmik unammersuaqataagami. Tupaallannartumillu aamma angusarissaarluarluni. Nukannguup aamma periakkani sukkasuumik ingerlappai. Ilisimaarilluarpasippaalu aamma periakkani. Sungiusarluarsimarpasippaa allanariaqattaarneq. Siornami aamma angusarissaarfigilluarnikuummagu pitsanngorteriarnissaa ilimanarsinnaagami. Ujarneq tigummisserluni baane 3-mi aamma periarnialerpoq. Allunaasaq 12 centimeter. Alliartuaassaaq allunaasaq periartarnerani. 12 centimeteri. Massakkut. Iluatsinngitsoolaarlugulu. Aamma taakkua oqimaalaarsinnaasarami. Sakkortulaarsinnaasarput. Nukitigut. Saamik nuuppaa tigummiakkani. Iluatsinngitsoorlugu tullissaanut misiliiniarpasilluni piareersarpoq. Naamik tigumisserluni. Allunaasanik qaangiinnarpasippai. Tullissaanut ingerlaqqissalluni piareersarpoq. Kununnguaq Davidsen. Tallimat paarlatsillugit misiliiniarpasilerpaa. Tunumuussariaqassanngooq aap, tunumut, ala, naamigooq. Tassa aamma qasunarsinerpaaffissaat naligileramikku tupinnanngilaq. Piffissaq ingerlangaatsiarnikuuvoq naammassinissaat aamma minutsit amerlagunnaarsimanissaat ilimanarpoq. Kununnguaq piareersarpoq misileqqinnissaanut naamigooq aamma. Illuatungaani Ujarneq banetremi aamma qiterlermillugu, qiterlerminnik illuatungaat tigullugu. Tunummut misilippaa iluatsillugulumi aamma. Tassa aamma qiterlermiissagaanni inussat nukittusariaqarput. Tikermik pereersimagamiuk naluara takunngitsoq iluatsissimanera tikerminik periarnermini. Massakkut qiterlerminik illuatungaa saamerleq. Aamma tunummut ilimanarsinnaavoq misilissagaa. Siumut ajornarnerujuaannartarami periarnermi taakkuami. Tunummut iluatsinngilaarlugu. Illuatungaani Kununnguaq nallermillugu. Tunummut iluatsippaa siumullu aammami, siumullumi aamma iluatsillugu. Nallermillugu. Taakkua pissanganalaarpasipput soorlumi aamma pointitigut naligiippajaarsinnaasasut takusinnaasakka malillugu. Ujarneq qiterlerminik misileqqinniarpasilerpaa saamerleq siullermeernermini itigaramiuk naamigooq aamma iluatsinngitsuulaarpaa. Kununnguaq illuatungaani piareersarpoq. Tiguinnarlugu assut avissaartillugit kullu aamma maanna taasarpaat. Akiillugu. Akiillugu. Iluatsissanerlugu. Siumut tunumullu periagassaap aamma. Tunumut iluatsippaa. Siumullumi aamma. Ujarneq naammassivoq, minutseerussimavoq. Pissanganassaaq aamma qanoq angusatigut inerneqarumaarnersoq. Kununnguaq Davidsen. Bane 4-mi. Ujarnermut unammillerluarsinnaasoq. Allunaaqattaarnermi. Suli ingerlavoq. Kiillugu aamma saamerleq. Illuatungaa, talerpiatungaa iluatsinikuuaa. Taava saamerlermi siumut iluatseriarlugu tunumut aamma iluatsippaa. Taanna aamma oqimaalaarsinnaasarpoq periagassaq. Kunuunngullu aamma ajornartorsiutiginngivillugu. Tamarmi iluatsippai. Tanngassimaalaarlunilu. Aammami ajornangaatsialaarami taakkua periutsit. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Suli minutseqarluarsimagami ingerlarujoorpoq. Tassa 30 minutsit iluanni taakkua makeriagassat amerlanerpaat makinniarneqartarput. Sapinngisamik amerlanerpaanik makitaqarniarsarisarput. Kiillugu. Aamma iluatseriaramiuk. Tunumut aamma iluatsippaa. Paanituumi aamma Nukannguaq Knudsen aamma ingerlaarsorpoq assut. Takusinnaavarput qajaasaarluni assakaanermi ingerlanera ajunngivissumik kusanartumillu ingerlasoq. Tallimariarluni qipineq iluatsippai siumut illuanullu. Naammassariarneq. Siumut tunngalluni iluatseriaramiuk aamma tunummut iluatsillugu. Paaniitsimi aamma siorna normu 2-nngorsimasoq Hans Peter Jeremiassen aamma ingerlarsorujoorpoq. Hans Peter aamma allanngortaarneq pikkoriffigilluartuugamiuk. Ukioq manna pissanganassaaq aamma top 3-ni suli akuusinnaanerluni. Hans Peter Sisimiuninngaanneersuuvoq. Aamma taanna meeraallunili qajartortartuunikuuvoq. Aamma ataataa. Aamma ataataa unammeqatigisarnikuuarput 90-it ingerlanerini. Mads Jeremiassen. Hans Peter allanngortaarnermut eqaallunilu nukittuffeqarpoq assut. Massakkut ingilluni tallipaarlatsillugit aamma iluatseriaramiuk tunummut. Aamma taanna periagassaq ajornartuuvoq. Kisianni Hans Peter ajornartorsiuteerpasinngippat. Siumut iluatsinngitsoolaaraluarlugu misileqqissinnissaanut periarfissaqarpoq. Ingilluni, tukimusaalluni. Hans Peter. Periartussanngorpaa. Iluatsillugulumi aamma. Tunummut aamma. Iluatseriaramiuk. Illuanut saamik. Aammalumi iluatsillugu tunummummi. Aamma. Allanngortaarnermi una nutaajuvoq ingilluni allunaasaq attornagu ikaartilluni nioq. Aamma illuatungaanut saariarluni saamik. Naamik, saamik talerpillu pereerpai aappi. Tassa taanna balancemut attuumassuteqartorujussuuvoq ingilluni allunaat attornagu periarneq. Nukannguaq Knudsen. Qivittuusaarneq, tassa taanna paaguteqarpoq taanna, iluatsippaa aamma. Aamma annernerlarsinnaasarpoq taanna singernimut. Imaluunniit tassunga. Qivittuusaarneq iluatsereermagu sukangasuumut nuuppasippoq. Aarimmi. Nukannguup sukangasuumi tiguinnarlugu. Oqingerpasippaa assut. Periakkanilu massakkumut tamaasa iluatsillugit. Siumut tunumut saamik talerpillu. Kununnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq aamma naammattissimavoq. Nukannguaq Knudsen. Paanituumi. Periakkani iluatseriaramiit. Assaatutsillugit, nerfallartillugu, pallortillugu, siumut iluatsippai. Aqqanngivillunilu aamma kingumut, tunumut iluatsillugu. Nukannguup aamma imminut oqiginera takuneqarsinnaavoq, malugineqarsinnaallunilu. Siumut pallortillugu, assaavissartillugit iluatsippaa tunumullu. Massakkut saamik aamma oqigerpasillugu assut makippai, iluatsippaa tamarmik. Nukannguaq aamma assingallalluarpasippoq. Pissanganassaarlu. Unammeqatimut qanoq sanilliullugu inissisimassanersoq. Tassa qeqertallammanngorniunnermi siorna nummer 3-nngornikuugami. Taavalu massakkut allunaaqattaarneq ingerlanneqarnerani aamma qeqertallammanngorniunnermi allunaaqattaarnerup angusaqassaarfigineqarnissaa aamma tassa apeqqutaasartorujussuuvoq. Aamma iluatsillugu assaatutsillugit. Ukioq manna ingerlaneq assattuisuuvoq Asa Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. Taassuma ingerlanerit tamaasa assattuisarpai. Nukannguaq Knudsen massakkumut sukangasuumi periakkani. Ajunngivissumik ingerlappai iluatsittaqattaarlugillu. Tigummisserluni assut nerfallartillugit siumut tunumullu iluatseriaramigit. Taamatut aamma ingerlaannassaguni ajunngivissumik angusaqarnissaa ilimanartorujussuuvoq. Kiattaqalaartarmat aamma tamanna misigerpasippaa. Assaattutsillugit nerfallartillugit siumut iluatsippaa tunummullu. Kusanaq. Hans Peter Jeremiassen. Sisimiuninngaanneersoq aamma sukangasuumut pisimavoq. Assaatsutsillugu, nerfallartillugu, pallortillugulu. Iluatsillugilumi tunummut. Tassa qasuersilaarnissaq aamma pisariaqartarami tassunga killinnermi. Nukkiornartukasiusarami. Assaavissaartillugu pallortillugit tunummut iluatseriaramiuk. Nukanguaq Knudsen suli ingerlarsarpoq tassa sukangasuumi. Ingerlalluarlunilu aamma. Tassa tallit taamatut atorneranni talimi attuusaannalaasa sukalaavissortaramik qasunarsillutillu. Kisianni taamaakkaluartoq siumut iluatsippai. Assaatutsillugikkullu paarlatsillugit utimut. Nukannguaq Knudsen aamma unnumisartutut nutaajagaluarluni aamma allanngortarnermi piginnaasaqarluartoq malunnarpoq. Angusarissaartalereerlunilu aamma. Tallit paarlatsillugit. Qanormita iluatsissanerpaa. Alau. Tunummullu aamma iluatsillugu. Soorlu aamma Nukannguup minutsit ungasingunnaartut naammassinissaanut. Paarlatsillugu tunummut iluatseriaramiuk. Kiillugu. Siumut tunummullu. Qanormita tunummut iluatseriaramiuk. Aammalumi siumut. Aamma suutigerpasinngilaa. Taava massakkut saamik pereersimagamiuk talerperlermut siumut aamma tunummullu ajunngivissumik makippaa. Tikillugu Nukannguup tunummut. Iluatseriaramiuk siumut takussavarput aammalumi siumut. Ullumikkut inernermi naammasseriarpata imaattuarsinnaavoq atuarfimmi nerisarfimmi. Nukannguup tigumisserlunimut periagassat nuuppai. Tassa una tigummiagaq siulleq 12 centimeteri. Siumuinnaap taakkua. Saamik. Aamma oqigilluinnarpasillugu makillugu. Tullia qassit centimeteri immaqa 15. Takinnerumaartaa aamma naami oqigerpasingaaramiuk. Assoruallariarpasinngilarluunniit. Taakkua naammasseriarpata atuarfimmut apaarsaartarfianut neriartulaajumaarpugut. Tulleriiaarlugit alliartuartillugit iluatsillattarujoorpai. Massakkut 30 centimeterimik ingissusilik. Allallu alau. Iluatsinngitsoorlugu. Misileqqissanerpaami takussavarput. Tassa Nukannguup tigummisserluni ukunik allunaasanik tamarmik illuanut iluatsippai, massakkullu illuttut tigummisserluni. Naannerit aamma iluatseriaramigit tullissaaq qanormita. Massakkut Nukannguup misilittussanngorpai tikerminik tigullugu allunaasaq illuanik. Taakkua aamma pikkunalaarsinnaasarmata qanormita. Aaritsi. Ajornartorsiutiginngivillugu. Makittupiluaa. Tunumullu aamma taamatut. Tassalumi aamma qiterlerminik iluatsillugu. Tassa taakkua periagassat tamaanga killinnermi sungiusarlualaarsimanngikkaanni qasunertoorujussuusinnaasarput. Tamatumuuna mikileqqaminik siumut qanormita aammalumi suuteerpasinngippai. Utimut aamma. Tassa oqaasigineqarpallappoq ullumikkut angusat medaljennatsitsinissat aqagumut nuutsinneqarsimasut. Massakkumut piffissaq ingerlapallareermat sulilu unammineq ingerlalluni. Bane 4-mi aamma Milan Illussaninngaanneersoq innarluuteqaraluarluni aamma allaneqattaarneq ingerlappaa. Milan innarluutilinni peqataavoq Illussaninngaanneerlunilu. Aamma taanna ukiuni arlaqalersuni peqataasareerpoq qaannamik unammersuarnermi. Nukannguaq Knudsen, bane 2-mi aamma ingerlarsorsuataarpoq suli. Tassa qasuaannera aamma takuneqarsinnaavoq taavalu imminut qanoq oqaatiginera. Sungiusarluarsimarpasippoq assut ukioq mannami siorna angusani immaqa qaangerneq pitsanngorteriarnissaanut sungiusarsimassagami. Aamma minutsini naammatsikkiartornissaa ilimanarsilerpoq. Tamaanga killinnermini Tassa Nukannguaq Knudsen siorna qajartullammanngorniunnermi normu 3-nngornikuugami. Angusaq aamma kusanarluinnartoq pilerineqartuaannartorlu angunikuugamiuk. Assa. Aamma. Hej, iluatsittupajuva uteriinnermigut. Assorsuaq Nukannguaq nukittuvoq. Qasujaallunilu.